Lamun ngaji nike ndeqn kewajiban pelungguh sami sekali seumur idup, tidak. Laguq kewajiban te saq aran ngaji nike minal mahdi ilal lahdi. Leman dalem tian inaq sampe dalem tian kubur, wajib te saq aran beguru. Berembe tat ajah bije jari tatkale te araq leq dalem tian? Care ndeq ajah adalah adeq de ican makanan minuman yang halal, makanan minuman yang barokah. Lamun wah leman dalem tian, tebeng komak batur, tebeng manuk batur, tebeng teloq batur, tebeng hasil-hasil ndeq kenaq, sugul-sugul lemaq, nauzubillah, otomatis jari dengan ndeq kenaq. Kita ajak dia kepada kebaikan, pelungguh tenaq kepada pengajian, nikelah juga termasuk cara mendidik, cara ndeq ajah bije jari saq araq leq dalem tian. Sugul te leq bawon dunie berembe tante ngaji ya seperti niki. Khotbah Jumat ngaji, di layatan, di kuburan ngaji, di masjid seperti mangkin niki juga ngaji, ngaji doang. Tame dalem kubur ape jeraq, ape engkah de ngaji? Masih de ngaji dalem kubur. Sai ajah de leq dalem kubur? Saq ajah adalah ustad. Saq ajah adalah tuan guru. Saq ajah adalah dengan saq bace telkin. Ya Abdallah ibn Abdaillah. Eh, panjak neneq, panjak si panjak neneq. Atau sai aran de misal. Ya Ibnul Munzir misalnya. Uzkuril ahdal ladzi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah. Eh, semeton enget perjanjian kance neneq laeq. Napi perjanjian tiang pelungguh kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu syahadatu alla ilaha illallah. Perjanjian kance neneq, adem sadu, adem percaye, adem beriman tipaq Deside Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah. Meno endah adeq sadu percaye bahwa Muhammad no adalah utusan Allah. Sai ajah, sai peringet dengan saq bace telkin. Sampailah datang, fa iza ja'akal malakanil muwakkalani bika wa huma Munkarun wa Nakir. Eh, semeton, karing semendaq malaikat Mungkar Nakir yaq dateng nani. Fala yufzi'aka wala yurhibaka, ndaq takut, ndaq leger, ndaq gugup, apalagi meq begigit begendang, momot bae. Napi sebab? Fa innahuma khalqum min khalqillah. Pade entam jari panjak neneq. Kembe takut? Mungkar Nakir panjak neneq, side edah panjak neneq, ndaq takut semeton. Sai peringet nike dengan saq bace talqin. Fa iza sa'alaka, bareh lamun de teketuan isiq Mungkar kance Nakir, "Man rabbuka?" Sai neneq? Jawaban, "Allahu Rabbi." Neneq kaji, neneq kaji adalah Allah Ta'ala. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu pelungguh wikanan, adeq dengan saq bace telkin nike adalah dengan saq ngerti, dengan saq pahami makne bacaan telkin nike. Ndaq sekedar bekayak-bekayak doang. Ndaq sekedar solah suare doang, ndeqn cukup. Laguq saq lebih penting adalah adeqn ngerti, adeqn pahami makne-makne leman bacaan-bacaan sayan ajah nike. Sayan bace nike. Ibarat pelungguh mangkin, de ajah bije, de ajah bai, lamun pelungguh saq ngajahan, ndeq de paham isiq base saq but ucap, iniq ndeq ngerti bije jari de nike. Saq kedue, pelungguh saq ajah bije jari bai baloq, misal kene amaq. Adeq saq ape ucapan pelungguh tamaq nojok ate angen pikiran adeq ngerti bije jari bai baloq saq but ajah nike. Meno endah dengan bace talqin, apabile leq bacaan-bacaan nike seolah-olah almarhum almarhumah dengan saq araq leq dalem kubur seolah-olah beridap merase nyengke ne ajah. Aye tu sengke nike. Ie taq sulit bace talqin nike kadu perasaan, pikiran saq seolah-olah napi saq bun ucapan, seolah-olah tame telen, seolah-olah neq tumpahan, seolah-olah dia transfer base mangkin. Seolah-olah neq sampean tipaq almarhum almarhumah nike sulit. Menurut tiang, jaq araqan dengan saq bace talqin pacuan ketimbang takziah. Kan lamun takziah untuk pelungguh saq masih idup. Nah, maq semeton jari pade keluarge, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Oh, selapuq te mate doang. Untuk saq idup nike. Tepade sabar, tepade untuk saq idup. Laguq saq mate nike sangatlah penting, sangat memerlukan yang namanya talqin. Adin saq tao jawab ruen segale penunasan leman malaikat Mungkar Nakir lemaq. Nah, oleh sebab nike perlu saq bace talqin nike saq kaot-kaot. Perlu saq bace talqin nike dengan ngerti paham agame. Perlu dengan saq bace talqin nike adalah dengan saq ngerti napi saq bun bace, napi saq bun ucap. Perlu adin dengan saq tao bace talqin nike adin ie ucapan, ie leq ate angen, ie leq pikiran. Perlu dengan saq bace talqin nike adin ape saq bun bace seolah-olah nyengken ajah almarhum almarhumah nike. Pelungguh tajah bije ente, napi aran misal te ajah niki, lomor. Adiq ie leq ucapan, ie leq ate angen pikiran, husuk. Pelungguh ajah bije ndeq kene lomor laguq nu adang serminan TV aro sengken paham kanak. Nah, demikian juga dalam baca talqin niki. Nah, jemaah pengajian yang tiang cintai, nike menggambarkan saq aran kewajiban. Saq aran ngaji nike bukan sekali setahun, bukan sekali seumur hidup seperti kewajiban-kewajiban saq lain. Kewajiban te bejumat hanya sekali setahun. Kewajiban saq aran puase sekali setahun. Kewajiban te haji sekali seumur hidup. Kewajiban te saq aran bezakat sekali setahun. Kewajiban saq aran sembahyang lime kali sejelo semalem. Laguq lamun kewajiban saq aran ngaji, minal mahdi ilal lahdi. Dari itulah, insyaallah, tetap kita akan aji kitab Tanwirul Qulub. Ya, aran nggih. Aran jaq pengajian leq senyiur leman laeq harus tekadu kitab. Harus kadu kitab kuning. Ya, harus maraq nike. Ndaq tao kelor nasi kuning doang. Bapah bagian nasi kuning lah colok, laguq kitab kuning jaq ngentek. Nah, kurang bagus nike, nggih. Nah, karena dari tuan guru-tuan guru kita, almarhum, apa namanya, Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Mahmud Yasin, masya Allah, ngaji di sini. Dan tuan guru-tuan guru yang lain, masya Allah, selalu menggunakan kitab. Makanya mangkin untuk pengajian kita di masjid niki maupun di tempat-tempat yang lain nantinya, kita akan pakai kitab Tanwirul Qulub. Tanwir artin penenang. Penenang napi? Al-qulub, penenang ate angen pikiran. Tiang maupun pelungguh, napi sebab angkan pelungguh kayun lueq kepeng de? Selapuq dengan saq araq leq bawon dunie bun mele lueq kepeng, mesti mele tenang. Ndaraq dengan kene kelueq-lueq kepeng adeq kesire susah. Ah, ndaraq cerite nike. Mesti dengan bun mele lueq kepeng, mele seneng. Tenang. Napi saq tiang pelungguh gaweq leq bawon dunie, tujuan tesopoq mele tenang, mele bahagie silaq. Dengan maling, angkaqan maling, mele tenang, bun maling no, ndin mele susah. Ndaraq dengan maling adeq saq susah, maling memang adeq saq susah, ndaraq cerite. Mele tenang, mele bahagie dengan no bun maling, karena tianen lapah. Karena seren kandoq manuk, manuk bun paling. Karena mele bedoe kepeng, ngakalan dan lain sebagainya, nipu, berugung dan lain sebagainya. Dengan gaweq solah maupun gaweq lenge, mesti dia ingin tanwirul qulub. Mele tenang ate angen pikiran. Laguq cume salaq care petaq. Salaq pegawean saq bun gaweq, sehingge sebaliknya yang dia dapatkan. Niatan maling milin tenang, goyo neq tenang, tebok-kebok, jangker, pisah idung kance gigian. Burung tenang mauq. Dan itulah bagaimana caranya tiang pelungguh alit saq tenang leman dunie sampai akhirat, dijelaskanlah dalam kitab niki, Tanwirul Qulub fi Muamalati Allamil Ghuyub. Dalam rangka enteq muamalah, berinteraksi dalam masalah-masalah gaib. Masalah gaib napi maknanya? Berinteraksi, muamalah kance Allah Taala saq ndeq kepengitan. Care ente muamalah, care bergaul, akhlak te kance Allah saq ndeq kepengitan. Akhlak kance malaikat-malaikat saq tiang pelungguh nenten deserminan. Itulah yang diajarkan dalam kitab Tanwirul Qulub niki. Tentunya jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, itulah sebabnya tiang pelungguh diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk ngaji terus menerus minal mahdi ilal lahdi, seperti yang tiang katakan tadi, saran tengaji ndeq kewajiban sekali setahun, laguq setiap waktu, setiap saat kewajiban tisi Allah Taala saran ngaji. Pelungguh piringan dengan baca khutbah wajib nike. Nike pengajian bilang minggu. Sai-sai ndeq kayun, sai-sai biasean diriq jarang dengah baca khutbah. Nah, berarti dengan tinggalan kewajiban. Ye butuh wajiban dengah piringan dengan baca khutbah nike. Paling kurang 40 dengah. Lamun khutbah nike tedengah kurang leman 40 dengan, berarti khutbah nike wajib entulang. Wajib entulang khutbah nike. Apaq saq wajib tedengah isiq 40 dengan khutbah nike? Saq wajib tedengah adalah rukun-rukun khutbah nike. Mbe ye rukun khutbah? Alhamdulillahi rabbil alamin atau alhamdulillah, cukup sekeq. Saq kedue baca selawat, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad ibni Abdillah. Ini endah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Bau. Pokok selawat. Barulah saq ketelu, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tenaq dengan, peringet dengan, adin tetep gaweq perintah Neneq, adin tetep tinggalan larangan Allah. Saq keempat rukun khutbah nike, adeq de bace ayat mane-manen seciren. Qul huwallahu ahad. Nah, cukup wah jari rukun. Atau bismillah doang. Bismillahirrahmanirrahim. Sayat, seciren, cukup. Rukun khutbah. Ni bau tetinggalan. Saq kelime adalah doe tipaq selapuq dengan beriman laki bini. Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat. Enggak, rukun khutbah lime. Jari saq lime nike wajib tedengah isiq 40 dengan tatkale nyengke bace khutbah. Lamun saq empat, saq lime baruq nike, alhamdulillah, selawat tipaq Nabi, berwasiat untuk bertakwa kepada Allah, bace ayat kance doe, ndeqn bau tedengah siq 40 dengan, berarti khutbah nike ndeq neman tepat. Khutbah nike ndeq neman sah, berarti harus entulang isiq dengan bace khutbah. Laguq alhamdulillah, di sini di Masjid Subulus Salam, Senyiur niki jaq, oh, ndeqne 40 kance enteq, napi namanya, bejumat, justru 400 kance enteq bejumat niki jaq nggih. Karena sopoq masjid leq dese niki. Misal mangkin, tiang bace khutbah, ndaraq bunantih jemaah ni, maklum musim ngopen. Biase lamun musim ngopen jaq alah sekatan taek semeton jari. Mancen, mancen, mancen. Saq dateng 30 dateng. Ndaraq bunantih, bau temulai. Kance bejumat nike ndeqn mesti engkah zohor, bau ndeqn mesti jam pasien zohor, bau bejumat jam 1, bau bejumat jam 2, bau bejumat jam 3, asalkan ndaq entame asar. Tebejumat jam 2, bau tekompak besilaq pelungguh di sini. Repot laloq temisal. Atau lelah laloq. Atau araq kale misal. Nauzubillah, summa nauzubillah, araq bahaye misal. Nggih, nauzubillah, teraraq dengan julat misal. Ye ngebang bu dengan julat, dendeq nyalehan bejumat, bedose ente no. Bareh bejumat lalo peraq api no julu. Lalo tolongan julu dengan no. Ape saq bahaye malapetake amananan julu. Ye nah selese baun, selese setenge jam. Ngumuman bareh leq masjid. Sami jamaah, mangkin julu kari-kari sejam but bejumat. Setenge telu wah silaq. Sang lapah lalut silaq bedahar julu. Sang peneng silaq tengupi julu. Ngumuman. Sah, sah. Ndeq paran ndeq langsung kah lah, ya, napi namanya, jam setenge sekeq daun ndeq bejumat, ndeq. Bau ente bejumat barehan, tergantung kesepakatan. Cume afdolan, cume solahan leq awal waktu. Afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. Termasuk amal ibadah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq paling solah, paling mulie leq bawon dunie adalah sembahyang leq awal waktu. Mbe maknen awal waktu? Ape ine ngebang langsung te sembahyang? Tidak, pelih tendah. Ye but perlu ajin hadis nike, lamun sekedar te bace doang jaq bahaye. Amal ibadah saq paling solah sembahyang leq awal waktu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndaq langsung sembahyang, ndeq solah no, jaq burung solah. Mbe saq teparan aran awal waktu? Saq teparan awal waktu ukuran, seukuran. Pelungguh mie noh ngebang dengan, mandiq de julu, besabun de julu, besikat de julu, bersihan diriq de julu, kadu tangkung kering, pete sejadah, pete sorban, pete telekung, baruq sembahyang sunat qobliyah. Seukuran nike itu namanya awal waktu. Ya, kurang lebih 10 sampai 15 menit, ie aran awal waktu. Ndeq saq kenen awal waktu adalah tatkale ngebang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung de sembahyang, Allah. Oh, bukan. Pelih nike endah. Nah, nikilah ukuran saq aran awal waktu, ibu-ibu, ukuran 10 sampai 15 menit. Lebih-lebih leq masjid, perlu te antos, sang araq jage warge, araq jage semeton jari, saq bedoe pekayunan ingin solat berjamaah di masjid. Anden araq dengan sembahyang akhiran waktu laguq lueqan kancen, solahan ketimbang awal waktu laguq kediq kance. Nah, tebahas doang leq hukum jaq silaq. Tesembahyang leq awal waktu, kance sesap. Laguq lamun karing setenge jam, karing sejam, ndeq semaiq leq masjid niki. Nah, solahan eno. Mbe leman solahan, lueqan kance de silaq. Lueqan kance, lueqan endah sabut tenaq dengan kance tegaweq ibadah. Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama shalla ila nisfil lail. Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, pade kenen sembahyang leman serep jelo sampai tengah malem. Lamun sembahyang Isya berjamaah. Wa man shalla subha fi jama'atin, sai-sai sembahyang subuh secare berjamaah, faka'annama shallal laila kullahu, pade kenen sembahyang rukuk sujud leman serep jelo sampai tewoq jelo. Masya Allah. Lebih hebat, lebih solah malik lamun de sembahyang subuh secare berjamaah. Laguq tebilin ketu masjid base de. Lamun tebilin ni leq masjid, silaq leq bale toq tengorim kance pen baleq de. Aro ite be berajah te ariq meh kance due depan teberajah. Lamun to masjid sang ndeq telaku jari imam. Laguq ndeq kapal kunut ndaq kedereq ah base ne nggih. Nah, suk tuan no nggih. Bale tat ngorim silaq, Allahu Akbar. Ndeq tapal kunut de, ndeq kunut ndaq jadi masalah. Ndeq wajib kunut nike baun te ndeq gaweq, laguq cume solahan tegaweq. Laguq kan ndeq tapal sepinate. Maksud ke tiang, ndaq gare-gare ndeq apal kunut, bu ndeq debani jari imam leq pegedengan de. Ndaq de gare-gare ndeq dapal kunut, bu pelungguh tinggalan sembahyang subuh, ie kene ke tiang. Gaweq nah sembahyang nike. Gare-gare ndeq apal kabirong walhamdulillahi kasiro, ie sebab ndeq sembahyang, ndeq bace. Gaweq bae silaq rukuk sujud nuntang nungkik mbe tat saq tao. Meno tat berpikir. Ndeq niniq, mustahil tiang maupun pelungguh pade entan teq sembahyang kance Deside Nabi. Ndaq ne Deside Nabi, ulama doang mustahil teq pade tat sembahyang. Enggaq no pade empat rakaat doang. Sembahyang Isa saq bau pade, saq tao iring ulama, apalagi Nabi ulama doang, rakaat doang. Selebih nike ye ndeq tebau. Husuq tiang pelungguh jaoq langit, jaoq gumi. Bacaan tedoang silaq. Sang ande teq teceq, ande teq selapuq, teq suruq mace-mace leq silaq be berembih gaukat bacaan. Araq saq kene bismillah. Araq saq kene bismillah. Ore silaq. Kan sampun tiang ceritakan. Tiang sendiri sembahyang Isa nu bagian Lombok Barat, no tiang sembahyang Isa sampai engkah milu. Sampai ke muparokoh base agame. Pisahan diriq tekance imam. Piran tepisahan diriq tekance imam, lamun imam nu salaq bacaan. Ndeq kanggo turut. Batal, batal sembahyang. Saq tao laguq saq paham. Salaq unin bace Petihe. Laguq bagi nie jaq kenaq dengan ie ntan tao ukuran nie. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, muni. Kan ndeq unin tebace nu. Angkaq ie bun sebut, ha, tenjot ke tiang, langsung kengkah. Engkah terut ni imam no, berembe caret angen temuni. Ah, engkah ke terut ni imam ni, but sembahyang mesaq jauq diriq. Piran tewajib maraq nike apabile bacaan-bacaan imam nike yukhillul makna, mencederai makna-makna yang ada dalam bacaan nike. Allahu Akbar, misalkan, kan sede ne. Alhamdulillah, alkam. Kan mule alham, alkam. Ghairil, sairil misal unin, kan sede artin bacaan nike. Nah, lamun maraq nike keadaan jaq, bu pelungguh tauan wajib de muparokoh. Mbe kenen wajib muparakah, wajib angen temuni kene engkah ke terut ni imam ne jaq. Kedar angen. Buta kembe, ngebut dah, bau de ngebut bejulu silaq, langsung ngejos bejulu, anak ceketan temontor kan. Nggak ceketan jauh li jelapat lah sampai tujuan, ye baru berajah dengan ngegok-ngegok keke ngan masih. Masin keras ke, nak ngejos pelungguh bejulu boleh. Ndak jadi masalah. Dan wajib itu jamaah sami. Bukan sunnah, wajib. Itu namanya muparakah. Laguq lamun saroh selae 25 jasah. Mule ie ongkat pade bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saroh ie pade ie. Nah, ndeq kembe-kembe no sah. Nah, dari itulah makanya, i'mal bidunyaka biqadri maqamika fiha. Adeq de gaweq perintah Allah sesuai makam, sesuai ilmu, sesuai ketaun te masing-masing. Tiang maupun pelungguh ndak bisa kita ikuti solatnya para ulama. Enggak ente tao iring, hanya baca, hanya rakaatnya saja empat rakaat. Ise. Kepasihannya ndeq tebau iring. Kehusukannya. Silaq tiang pelungguh. Ape bacaan saq pelungguh tiang bace nike taoq teq kene? Kan ndeq tetaoq kene. Paham ndeq makne, ndeq tepaham makne. Enggak empat rakaat tetao ngiring. Nah, dari itulah sebagai gambaran bahwa dalam rangke tegaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala nike bede-bede kemampuan, bede-bede ketaun. Dari itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasehati, peringet tiang pelungguh ibu-ibu, saq penting tegaweq perintah Allah. Gaweq nike saq wajib. Uli kurang lebih nike jaq silaq laun be neneq perjunun silaq. Neneq we atur, tiang pelungguh jaq gaweqn bae. Teterimaq ndeq terimaq urusan neneq. Ndeq repot siq pegawean neneq. Tiang pelungguh jaq de repot isiq perintah neneq. Ndaq repot siq pegawean neneq. Neq teterimaq maupun ndeq sembahyang pelungguh, urusan sai? Urusan neneq, pegawean neneq nike. Tiang pelungguh tame surge, tame nerake, pegawean neneq. Kembe bingung-bingung pelungguh, gaweq perintah neneq be pelungguh, ya suruq sembahyang, sembahyang, Allahu Akbar. Ye tak tao, selesai, assalamualaikum, assalamualaikum. Suruq puase, puase, bezakat, bezakat, haji, haji, umrah, umrah, lamun de mampu. Ndeq de mampu, ya momot, disenyur. Kan gampang nike, nggih. Jadi tidak ada beban, ringan, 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 luar biasa. Dari itulah semuanya selapuq nike tentu bisa tiang pelungguh pulih baru tebau taoq saq maraq nike tentu melalui yang namanya pengajian, pengajian. Dari itulah makanya di sini di kitab niki dijelaskan bahwa qala Ka'bul Ahbar radhiyallahu ta'ala anhu, "Lau anna sawaba majlisil ulama'i bada linnasi laqtatalu alaih." Ande neq tenampaqan ruen pahalen, ruen ganjaran dengan saq ngaji. Ande tetican serminan isiq Allah, ande neq berupe jasad, rage, kepenggitan, ruen pahale, keistimewaan dengan saq aran ngaji, laqtatalu alaih, mesti dengan yaq besiaq, berebut, hatta yatruka kulli zi imaratin imaratahu, sehingge selapuq kadus ndeqn paye yaq lalo bagi raskin. Sehingge paq kepale dese sampe Jokowi burung demen melinggih leq kursi saq ngenjak. Selapuq neq hadir leq majelis-majelis pengajian, ande neq tenampaqan isiq Allah Taala ganjaran dengan saq ngaji. Angkaq dengan berebut jari presiden, ibu-ibu. Syarat jari presiden ndeq nyariq miliaran, jari caleg lamun semiliar jaq modal. Pelungguh kayun nyaleg, ah, siepan semiliar. Bilang malem dateng dengan 20 dengan, lain kelemaq, lain kebian. Selapuq tebeng ngupi, selapuq tebeng ongkos, selapuq tebelian rokok, lam semiliar meleq niki. Apalagi bupati, apalagi gubernur, apalagi presiden butuh dana yang besar. Napi sebabnya mereka ikhlas keluarkan? Karena yang akan dia dapatkan beleqan malik. Impan-impanan semiliar, laguq empaqan 10 miliar. Kepenggitan nike. Ie bun kawe berebut dengan. Laguq napi sebab dengan abot sembahyang subuh berjamaah? Karena pahale ndeqn kepenggitan. Rakaatal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Manik Deside Nabi, sembahyang sunat due rakaat sendeq neman subuh nike nilain leq sisi Allah solahan saq due rakaat nike kance selapuq dunie beserte isin. Emas, perak, kepeng, benang, napi saq araq leq bawon dunie silaq. Ndeqn bau terhitung pire kelueqen, pire nilain. Laguq ternyate leq sisi Allah solahan saq due rakaat. Anden tiang tupaq anak pokok ndaq sembahyang sunat subuh sejute siq kupaq me, sanggupkah tiang bilang jelo ke bedaftar? Beda kaq menu pelungguh. Sai-sai ndeq sembahyang sunat subuh tupaq sejute. Ha, kayun kire-kire. Ya, bedaftar wah silaq. Itulah sebabnya manik beliau bahwa ande neq kepenggitan nampak ruen keistimewaan, kemuliaan, ruen saq hadir ngaji, tican serminan isiq Deside Allah, niscaye selapuq dengan neq tinggalan pegawean. Pemerintah neq tinggalan pegawean. Wa kullu zi suqin suqahu, meno endah yatruku, neq tinggalan isiq selapuq dengan saq araq leq peken neq bilin peken. Saq araq leq bangket neq bilin traktor. Saq araq leq tambah, nambah neq tinggalan tambah. Laguq silaq tiang pelungguh, saq nyengke neraktor, saq nyengke nambah, karing sebantar, karing sebantar, karing sebantar, karing sebantar, bih nasar nike juluan. Nah, dari itulah jamaah pengajian yang dirahmati Allah, semuanya niki adalah kembali kepada iman kita masing-masing. Dulu di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq sahabat, napi namanya, sahabat nike ketinggalan sembahyang asar. Ndeqn mauq iring Deside Nabi sembahyang asar eleq Masjid Nabawi. Gare-gare telat leman kebon kurme. Oleq-oleq selesai leman kebon kurme, pelai langsung jok Masjid Nabawi. Ternyate dengan wah selesai sembahyang asar. Melen sembahyang asar, laguq ndaraq kance neq berjamaah. Susah, ibu-ibu. Napi bun susahan? Ndeqn mauq sembahyang asar secare berjamaah. Susah. Isiq susah, sili, gedaken. Buqne amalan selapuq kebon kurme. Kebon kurme ni doang jari ngelalahan. Ye sebab kendeq mauq sembahyang asar berjamaah leq Masjid Nabawi. Mun wakafah, mun amalan. Ndeq te bau amalan, ndaq amalan endah, ndeq ie makam pelungguh nggih. Ha, ndeq ie makam pelungguh silaq lamun tebau. Ha, ngurean bangket makune bu amalan jok masjid senyiur anu jari, ha, sire solah neno. Nggih, sang lueq laluq neno. Sampai begitulah keimanannya. Begitulah keyakinan para sahabat, sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in seiring Deside Nabi. Niki kelebihan sadir aran ngaji nggih. Selanjutnya, wa qala Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Umar base, "Inna rajula la yakhruju min manzilihi wa alaihi minaz zunubi mislu jibali Tahamah." Andin dengan sai lalo ngaji, berangkat leman pegedengan, dosen maraq kebeleq Gunung Rinjani. Dosen leman balen, leman pegedengan, maraq Gunung Rinjani kebeleq. Bu sugul len ngaji, faiza sami'al alim, dengah neq dengan ngaji, tebacean Quran, tebacean hadis, tebacean basen-basen para ulama, wa khafa wartaja'a, lalu dia takut, takut enget kesalahan-kesalahan sawan gaweq. Takut ruen akibat pegawean sabun gaweq saq dosen beleqan siq Gunung Rinjani. Wa khafa wastarja'a wa raja'a. Langsung bertobat. Gare-gare saq dengah pengajian. Padahal dose jauq leman balen beleqan siq Gunung Rinjani. Laguq tatkale dateng pengajian sadar. Enget neq ruen pegawean. Wa raja'a an zunubihi. Enget neq ruen kesalahan-kesalahan lalu dia bertobat. Wa laisa wara, mana dia? Wa raja'a an zunubi insarafa ila manzilihi. Wa laisa alaihi minaz zunubi syai'un. Selapuq dose sabun jauq saq beleqan kance Gunung Rinjani langsung telang, langsung tampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah kelebihan saq aran ngaji. Base kasar, tampunan dose salaq, tuah silaq. Berembe-rembe kebeleq dose salaq de. Lamun nike apa berembe-rembe kebeleq dose salaq de, neq tampunan doang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari itulah nasihat beliau, "Fala tufariqu majlisal ulama'i," ndaq bae pisah diriq kance pengajian. "Fa innallaha ta'ala azza wa jalla," sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "lam yakhluq ala wajhil ardi turbatan akrama min majlisil ulama." Soal Allah Ta'ala ndaraq tanaq, ndaraq taoq takaq saq tepiaq isiq Allah Ta'ala saq lebih solah kance taoq pengajian. Lebih-lebih masjid. Lamun masjid sudah tidak diragukan lagi. Masjid merupakan khairul biqa masajiduha. Taoq takaq saq paling mulie, paling istimewa leq bawon dunie adalah masjid. Masjid merupakan Baitullah. Masjid merupakan tempat teristimewa leq bawon dunie yang tidak diragukan lagi, sehingga sai saq dateng tipaq masjid, kataballahu fi kulli qadamin, bilang pire jaq kelueq kelengkaq pelungguh, pire kelueq kelengkaq pelungguh, andin 10, ie kelueq hasanah, gen tetican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andin 100 lengkaq dateng niki, masyaallah, 100 kebajikan pelungguh tican siq Deside Allah. Wa khutta anhu khati'ah, meno endah pire jaq kelueq langkah pelungguh dateng jok tempat niki, masjid niki, apalagi ndaraq pengajian, ndaraq pengajian doang. Ndaraq pengajian, biase-biase pelungguh dateng untuk berjamaah, pelungguh dateng untuk beribadah, pelungguh dateng untuk iktikaf di masjid, pire kelueq lengkaq nike ibu-ibu, ie endah kelueq dose salaq de tampunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaoqan jaq leman uli silaq, jaoqan jaq masjid lain jaq lueq ah, Mekah misal lamargi silaq. Makkah dermagi lalo iktikaf tu Masjid Nabawi, masjid, apa nama, Masjidil Haram. Tentu ndeq taoq kelueq lengkaq tenike, malaikat doang saya taoq. Pelungguh iktikaf tu Masjid Selong, berangkat dari sini, ada urusan ke Selong, ada urusan ke Mataram silaq. Niat, sukno haraq niat eleq ate angen. Insyaallah bareh keq sembahyang tu Masjid Mataram. Bareh keq sembahyang tu Masjid Islamic Center. Ndan pelungguh menjali angen, araq to langan to keq sembahyang jaq. Sembahyang leq langan, meneq leq masjid. Mbe to te meneq, to masjid te meneq bareh. Mbe to te sembahyang, to langan. Sok ndeqn solah no nggih. Ah, robah. Robah niat. Ndeqn bagus base maraq nike nggih. Robah. Sudah berniat langan bale berniat, insyaallah. Kelalo jok Mataram urus paspor. Kelalo jok mall, kelalo belanje. Laguq insyaallah bareh tu Islamic Center taoq kaeq, taoq kiaq sembahyang Zuhur, taoq ke sembahyang Asar. Suknu araq niat. Laguq ternyate goyo dateng ne mall ini ne payah inget masjid no. Telang kepengan misal, besusah laloq misal. Borong mau iktikaf. Sekalipun borong gawe iktikaf, borong gawe niat saq solah nike, tetep tican sopoq kebajikan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeq niniq rugi. Sai-sai berniat solah, laguq sementare ndeqn gaweqn, tetep terekeng solah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain lamun pegawean lengeq, niat pegaweq lengeq, niat te akalan, jual pentol tie, bareh mbe tangke akalan jual pentol tie. Mbe tangke bait minyak kan papuq tie, kante niat neq ngakalan. Laguq ternyate borong ngen gaweqn, borong ngen tetulis isiq Allah Ta'ala. Borong tetulis isiq malaikat Atid saq aran leq kiri. Lamun Rakib, solah doang tetulis. Lamun Atid, saq lengeq doang tetulis isiq Atid nike. Niatan lengeq laguq ndeq borong ngen gaweqn, karena satu dan lain hal. Karena ndak ada kesempatan, ndak ada peluang. Ndeq tetulis lengeq. Lain lamun pegawean solah. Wah, bolet niat neq gaweq solah, laguq ternyate baruq dateng langan borongan. Imen sengaje ataupun ndeq sengaje, tetep terekeng laguq sekeq tican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekeq tetulis isiq malaikat Rakib. Man asbaha yanwi nusratal mazlum au qada'i hajati akhihi. Sai-sai bilang lemaq, bilang lemaq niat neq nusratal mazlum, tulung semeton jari. Au qada'a hajati akhi, niat neq sampean hajat semeton jari. Niat kelemaq. Insyaallah, ye misal pelungguh Mekah sembahyang subuh berniat. Insyaallah lamun araq dengan yaq petaq ke bareh yaq kelalo. Araq dengan yaq endeng tulung yaq ketulung. Nggih, atau maraq tiang misalnya, pas kas sembahyang subuh, lamun araq dengan yaq mate bareh telalo layatan. Kan meno nggih. Araq pengajian telalo ngaji. Araq dengan endeng tulung bareh tulung. Kan maraq nike. Itu niatnya. Rue saq niat nike kanat kahijjatin. Pade kenen pahale saq yaq tican isiq Allah Taala maraq dengan yaq gaweq haji. No, saq aran niat nike, masya Allah, luar biase. Ndeq niniq rugi berniat solah. Ndaq parab berniat solah, ibu-ibu, bapak-bapak tiang. Niat bae solah. Pelungguh saq laki misal niat besenine empat, solah neno ndeq kembe. Ndeq temerdose. Pokok dah berniat, wah, kan rezeki jaq urusan Allah Taala no, nggih. Ndaraq masalah. Nah, pelungguh mi ibu solah-solah niat, niat ke lalo haji, niat ke lalo umrah, niat ke pesekolah anak ke jok Mekah, niat ke beramal jok masjid, niat, niat doang laguq ndeq degaweq, tetep terekeng solah isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ndaq parab berniat, ni parab berniat. Beramal parab, selapuq tante parab. Nggih. Nah, apapun model kebaikan nike, ndaq de parab berniat. Silaq berniat wah leman mangkin. Insyaallah leman aru yaq kelite sembahyang subuh, goyo jam 8 ngase. Ya ndaq apa-apa. Merdose, lamun ndeq sengaje, jan ndeq temerdose. Lamun sengaje, merdose. Salaq tenu. Berembe subuh tenu, wajib tegaweq, ndaqan jam 8, ndaqan 9. Meleng-meleng, astagfirullahalazim, jam 8 wah ni. Wah, seberniat jok masjid. Ndeqn kembe-kembe, terekeng nah solah no sekeq laguq. Mu berembe sembahyang subuh tenu gaweqn jam 8. Ndaq gaweq nah, oleh ma'ruf besembahyang sekali-kali aneh. Ndeq niniq harus te sembahyang jam 8 no, dakaq ndeq araq waktu no. Dakaq ndeqman dateng waktu, gaweqn jam 8. Ndeq-ndeq gaweqn leman aru subuh, lamun ndeq subuh lemaq lolos temalik. Beronjoq berendet tenjari subuh nike. Man nama, manik Deside Nabi. Sai-sai ketedeman, kelolosan. Au nasiyas sholata, atau lupaan sembahyang. Falyusalliha adin gaweq sembahyang nike, iza zakaraha, piran saq taoq nenget. Enget te jam 8, kan jam 8 tengah suli, atau tenget gaweq no jam 8 nike. Atau ibu-ibu misal, suci, bersih subuh nike. Yen ngebang subuh, kah tuah men idap. Laguq lolo sen bae, tedem sekali-kali meh. Tumben kemu tedem si kanak ni, dinah kena penedem ki biani si, tedem jam 10 ngase. Mandi ndaus, mandi bersih, mandi janabah jam 10, iye toq gaweq sembahyang subuh no. Dendeq antih subuh leq marun ndeq. No, selapuq pegawean ngadaq. Pelungguh misal ibu-ibu atau pelungguh-pelungguh sami, araq puase Ramadan tuiq batal. Ape deq antih bulan Ramadan toq tekadaq nendeq mangkin atau gaweq. Meno endah sembahyang. Ha, jelas nggih? Ha, araq dengan puase Ramadan nike batal. Yang ibu-ibu tentunya mesti bilang bulan seminggu misalnya. Seminggu puase ndeq bulan Ramadan. Ndeq puase Ramadan nike pelungguh de kadaq lemaq leq Ramadan ndeq nini. Tuh mangkin atau keadaan silaq piran-piran. Meno endah sembahyang. Sesubuh lolos jam 8, jam 9, dendeq anteq subuh. Lemaq gaweq noh jam 8, jam 9 nike. Meno endah asar, lolos asar, kelebet laloq teleq bangket. Bareh juluq, bareh juluq, bareh juluq, karing sebantar, karing sebantar, maraq atur tebaruq nike, guyone karing sebantar, nin bau bih, asar jari telang, asar jari korban. Piran teq gaweq asar, megerip penuh toq gaweq. Dendeq antih asar lemaq malik. Ye maknen manik Nabi, "Falyusalliha iza zakaraha." Adeq de sembahyang asar, adeq sembahyang, gaweq sembahyang be sabut lupaq nike, piran saq taoq te engat. Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya, qala Atha ibnu Abi Rabah radhiyallahu taala anhu, "Huduru majlisil ilmi yukaffiru sab'ina majlisan min majalisil lagwi wal la'bi." Sekali hadir ngaji, ye jari apus, ye jari tebus 70 majelis. Majelis taoq saq tokol-tokol saq bersifat lagu, ndaraq kene, ndaraq manfaat. Wal lahwi atau bejorak-bejorak. Tokol tebareh engkah ise main kartu. Bareh tokol temain ape endah aran misal. Ngobrol-ngobrol ndaraq manfaat. Bareh boyen teno, bareh gaweq teni, 70 kali saq 70 no, baun tetebus, baun teapus, isiq sekali hadir leq majelis ilmu saq aran tengaji nike. Nggih, nah nikelah keistimewaan, kemuliaan, saq aran gaweq kewajiban te, saq aran nuntut, saq aran ngaji nike. Nggih, insyaallah nanti pengajian-pengajian yang akan datang, tiang akan, apa namanya, bahas masalah akhlak atau masalah tasawuf, karena kitab niki kan telu isin, nggih. Jadi isin masalah tauhid, saq kedua masalah fikih, saq ketelun adalah masalah tasawuf. Masalah tarekat lah juga dibahas di dalam kitab niki. Lalu karena mangkin isaq, nah, saq baruq nike jaq kelebihan-kelebihan dengan ngaji. Tebace niki jemaah sami lah 10 taun, ndeqn bau tutuq. Lamun tebace bilang jelo, ya baruq tutuq setaun. Nggih. Nah, kan pire halaman kalau ino bau tetung. Lamun care Mekah laguq, care tendeqne bau ruen. 554 halaman. Care Mekah jaq bau setaun, laguq bilang jelo terus bace lime lembar, lime lembar, kameno, nggih. Nah, lamun care Lombok jaq 10 taun ndeqne bih ruen, nggih. Nah, juluan tiang pelungguh meh bih ruen, nggih. Nah, juluan umur te tutuq. Nah, ketimbang kitab niki tutuq. Nyari sehingga, nah, maraq nike wan tat, nggih. Wan lauq, wan daye, tebait-bait saq penting-penting lah sila, nggih. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya, mudahan ada barokahnya. Amin ya rabbal alamin. Dan mohon maaf tentunya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.